Social media ni bisingti nugui ampra kamini bukhok Sangita Debbarmano sak Hamyano sak naijak thani chubana ni bagai sikangai faita Tiprasa Thansa Welfare Society Hyderabad ni chairman Debbarma tai bukhok Sangita Debbarmani nukhungo thangai Tiprasa Thansa Welfare Society ni bakhaktei yak chuktei chubachu ya pharjakha Sagade ampra kami utam boy fermenting ampar kamio hongkai koro osuk sengoro Hamya kalaijakin khanawi jeng phaimani gabon bai tijasak da soba sori mano hinai sini Tiprasa Thansa Hyderabad Welfare Society ni sini chairman sini Bijoy sai tongmani bagai sobana ni phaimani sabna sobana phaimani iko Sangita social media bono goi sobana phaimani sobana phaimani ta omoda puila sobamani na agi rogo gandar oba hake soba khanong ni bodol bisinte agi rogo soba kha jeng onek jagano Hyderabad logo je tini borok rokno bosong soba kha kai gora phai tamo kok sarage boba hai tam rok saka tarji sori hamja ba bang kemini bo sengoro phai ko sengka angka bini sori rok khanyang chao yakung bo kaisa maya angka yak bo kaisa maya ni hinmano to mo hai nin sini mongka an chimong kai diman Debbarma Bureau Report Khumpui